no cogerse a ratón. Llegó y le dijo a la gata, vamos a inventar un fiestón. Vamos a decirle a ratón que nos vamos a casar, que nos venga a acompañar, que ahora sí somos amigos. Le pones en la tarjeta que él es el primer padrino. Le pones en la tarjeta que él es el primer padrino. Dile que hay un banquete, que no deje de venir, que lo estamos esperando. Le dices que hay buen maíz, que así se viene volando. Y ratón, como es tan goloso, cuando supo que había comida, convidó a la rata y le dijo, tú te encargas de la cocina. Cómprate media de ron, le dijo el gato a la gata, va a emborrachar a ratón, porque hoy si no se me escapa. Cuando oigas el agarrón, tú le echas mano a la rata. Cuando oigas el agarrón, tú le echas mano a la rata. Así fue que cayó ratón en las manos del gato prieto y la rata en las manos de gata por andar ratón de avariente.